batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto dua sára no fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kolana Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtaram bái bála así buli. Aijjó video clip anni 1 minute 3 second. Eçé hotá hoódde ibá óilde Mog bagi tumiya nai, uggwá media re de asé interview dedde. Zará Bamis buzó, mor báiyain, onora age no fúno dile yián hámaha fúno, Mog bagi tumiya naingar hotá. Ar zará Bamis no buzó, añí onoráre baiththá gorí buzái dibolla bóliyore, Allar modot loi, baiththá gorí edit goríyore ainní de, ziyán koumottú fúna foré zorurotor hotá, tumiya naingar. Yián onoráre buzái dibolla ainní de, mor báiyain, buijjó né? Íte foila cúrur maze hoódde yián, hotá hoddúr giyé goi yián onorá buzí no faribá, yián ki hoódde hoi fare né. Rohingyar murubbi ókkole, Rohingyar murubbi ókkole bóle itará hoódde, hoódde añára ARSA-r eidan góñso ókkol, ARSA-r de asé zin góñso ókkol asé, itaráre mariyóre hone Rohingyar murubbi ine. Itaráre mariyóre hoódde Arábbat zaiyóre hoódde itará ARSU hoódde party hoódde ibáre tuli aníyore hoódde tumiya naingare hoódde bóle hoódde tuáñra tumiya nai hoódde ARSU party ibár loi mil. Ibár loi hoódde tuáñrar loi miliyóre hoódde tuáñrar zin zati ducmon asé ARSA, iínoré hótom goríbolla e ARSU party re hoódde tuáñra milo. Te itará hoódde óilde, hoódde itará hoódde endilla bábe hoór, endilla bábe hoór, ARSA re mariyóre hoódde, ARSU tonzimoré endilla bábe tuli ainto sar, añárar loi milai dito sar, zen tará ziti fare fán. Tará ziti fare fán, e bábe hoódde ARSA, ARSU party re hoódde aníyore, arekbar hoódde añárar loi hoódde join ó en hoór. Hálake hoódde añára ítarar loi miliyar bútottu no. Ítarar hotá óilde, añára ítarar loi miliyar bútottu no. Ki hoiyé de, arekbar hoi Rohingya koumore. Rohingyar murubbi ókkole hoódde, tumiya naingare hoódde bóle hoódde ARSA-r góñso ókkolore hoódde añára mariyóre, ehón zibá añárar ARSU party asé, ibár loi hoódde tui mil. Tor fúañti miliyóre hoódde baki din añárar ducmon ókkol asé, ARSA. Buijjó né? Bouñyandu, bouñyandu mani ítarar zati ducmon. Zibá asé ARSA, ibáre hoódde ítarar ARSU party loi miliyóre tuáñra ítarare maro. Ítarare hótom goró. Tuáñra ítarar loi milo. Yíanor juwab maze íte hoódde, hoódde ARSU party re hoódde ítara endilla gorí tuli aner, zen tará ziti fare fán. Tará ziti fare fán, buijjó né? Lekin añára yíanore lekan gorí no. Añára yíanore kobul no gorí. Hoódde añárar dhahottí yó, añárar dhahottí yó hoódde beca beci corut o coraiyot ókkol asé. Coraiyot ókkol asé añárar hénti yó. Hoódde ítara endilla bábe tuli aner, zen ítara ARSU party re añárar loi milai di, hoódde zen ítara ziti fare. Ar dhahottú añára Arkanore hoódde kobza gorí félaiyi. Hoódde ítara zitibálla bóliyore ham yían gorédde, añára yíanore hoódde bilkul añára kobul no gorí. Ítarar hotá óilde, buijjó né? Honó dino kobul no goríbo. Ar Rohingyar murubbi ókkol, onora ziyán goijjó, onora zubanottú no fúnileyó, Mog bagir zubanottú hoór wa, tuáñra zalle hotá hoiyó, hé, íte direct aiyóre online ot hoi der wa, fura duniyaire hoi der. Rohingya koum no bana, fura duniyai fúne tar hotá. Tuáñra ítar loiyóre lepthe goríyore ARSU re maribálla bóliyore ziyán goijjíla, tuáñrar muúntu no neiliyó, ó murubbi ókkol. Íte niz baze hoi der wa. Tuáñra ki hoiyó de yían? Ki hoi milai de yían? Tuáñra Rohingya koumore hók diya foribó, laini beli no zo, añí dekí de. Ó Rohingya koumor hotá gom gorí buzíyo. Mog bagir loiyóre milo, añára no milto hoidde no, lekin milibar ekkán torika asé, Rohingya koumore hók diya foribó. Rohingya koumore de asé, tuáñra dóilla network e ziyán hári loi yían diya foribó de, lain híba loi tuáñra ítar loi milibálla hoiyé de no, ítar hotá tui buzá zadde. Foila cúrur maze íte hotá honnán ainné, ARSA partyr góñso ókkolore hoódde mari, hoódde añára ARSU party zenno tuli ainní, ibá loi hoódde tuáñra milo, bouñyandu din asé. ARSA, íinoré hótom goríbolla bóli tuáñra ARSU party loi milo, tuáñra dini bekkúne miliyóre hoódde añára hoódde mili, ítarare mari. ARSU party ítarar loi milai diyóre ARSA re maribálla tuáñra ítarar loi milodde. Rohingyar hók dibálla no, ítarar hotá to sobutor. Buijjó né? Íte ki hoiyé, direct inkar gorí diyé. Añára ettór bekkún no. Tuáñra endilla bábe tuli ainno ARSA re zeén tuáñra ziti faro. Arekta tuáñra Arkanore kabza goijjí, honó dine añára kobul no goijjum. Hotá buijjó né? Itar kúlasa hotá óilde buijjó né? Ó Rohingya koum ókkole ebar buzó goi. Rohingyar murubbi ókkole Mog bagi loi miliyóre ki Rohingyar hók loi bolla saádde? Hé niyote milidde? Náki ARSA partire tofa edde borbad goríbolla? Ítara loi lettu goittó saádde Mog bagi loi. Itar hotáttu clear. Rohingyar murubbi ókkole ARSA ítara loi milai di maitto saádde hare? Rohingyar tonzimore. Rohingyar ARSA tonzimore maron mane fura koumore maron. Hotá buijjó né? Iín óiye de Rohingyar murubbi ókkolor nam no hoileyo, iín sobut, itar hotáttu bekkún mani uthi zargoi. Iín óiye de Rohingya koumor de asé, ziín hátiyar dóijje de oinno tonzim ókkol asé, itarar plan óiye de Rohingya koumore toba edde borbad gorí don, Rohingyar hókkor jamaatore Mog bagi loi miliyóre toba edde borbad gorí don, yián óiye de itar de asé asól hotá. Hotá buijjó né? Lekin ite yián kobul goríya no. Ite kobul goríya no. Enta hoté itara hoóde añára Arkanore kabza goijjí. Buijjó né? Itara saádde, ARSA re tuli aniyóre hoóde, tara saádde yián óibolla, añára yián honódin óito no dim. Itar mani hotá buijjó né? Te ebar buzó goi, ó Rohingya koum. Onorar murubbi ókkole ar ARSA party hoóde, hín adde oinno oinno party ziín asé, híine ki Rohingyar koumor hók kela gorédde, náki ARSA tonzimore toba edde borbad goríbolla Mog bagi loi mili yián saádde? Itar hotáttu sobut, buijjó né? Baki Allaye hefazot goijjé. ARSA tonzimore muúmikká Allaye hefazot goríbo, incállah, biiznillah. Ór fura Rohingya koum ókkol, zattú zenan gorá foré, Allaye zaré zedún toufik diye, añí yar age hoilam, ehóno hoidde. Allaye zodi toba no goródde óile, fura duniyai emmikká óileyo, honó dine ibar kessú gorí no faribó. Job tok Allaye toba no goré, buijjó? Yián uore ekin biccác rakí, age zendilla de mosót goijjíla, tiañye, foicáye, jane, male, zubane, zaré Allaye toufik diye. Hók adai goríbo bazi ókkol. Allaye hefazot gorouk Rohingyar tonzimore, Rohingyar tonzim ókkolor ducmon nizor koumor uttú añí yar age hoilam, ehóno hoidde, añí hoidde mane no bana. Mog bagi tuñí nangyar zubanottú hoidde, añí tuáñrare buzai diyé, hotá buijjó né? Ite hoódde, hotá yián añí buzai diyé de, lain iba hon lain, sógi ite hoódde bela hotá hon lain. Rohingya koumor murubbi óite, Rohingyar hátiyar dóijje de, ARSA óite, oinno party ziín asé, ARSA bade. Hé? Rohingya koumor murubbi ókkole itará lettu goittó saádde sirif ARSA re maribálla. Hók loibálla no. Hók loibálla óite bóli re, itarár zubanottú hotá yián neilto. Ite yián no hoór. ARSA re tuli aní, ARSA re hoóde ARSA, ya ARSA re tuli aní, itarar loi miliyóre hoóde ARSA re maribálla hoóde añáráre, e plan iba deháiyore, zen tará hoóde ziti zai fare. ARSA re añárar loi milai di. Tará hé lain loi zadde hoóde añára ettor bekum no. Añára yián lekka no gorí. Yíattun ar hotá asé né, clear hoó foribó bazi ókkol. Te motto tuáñra nize fúni buzíyore báfo goi. Rohingya koumor murubbi ókkole ki goittó lagil, ki goittó saádde yián. Ar Rohingyar hátiyar dóijje de party ziín asé, ARSA óite loi, oinno oinno tonzim ókkol ziín Rohingyar hókolla buli hoiyóre de asé Bangladecor robar báñgar de Bangladecor gudar farar maze ziín gurer, ítarar plan program ó, ítarar hotáttu sobut ói giyé, ítara ki saádde yián. Ki Rohingyar hók saádde, náki ARSA re maribálla saádde? Hotá buijjó né? Te tola hoidde, ó Rohingya koum, gom gorí huciyar. Ducmon nizor bútore asé. Ducmon nizor bútore asé. Yián to arekkán hóbor uçí aiccé. Malaysiar Kuala Lumpur cóoror maze solodde Oktoboror 23 tarík óite 28 tarík foijjonto uggúa ASEAN committee de asé, uggúa boithók óibo. 40 hán mottor boithók bóli ibá, buijjó né? ASEAN committee-r Malaysiar Kuala Lumpur cóoror maze, buijjó né? Te yíanolla bóli eçé lungi sói ókkol barái dibo. 16,000 foijjonto fulic ókkol, nila giya ókkol, lungi sói ókkol, Malaysiar hókumotor asé barái dibo. E ASEAN committee-r boithók ibálla bóli, hefazotolla bóli, buijjó né? Ar zará Bormar manúic, honó sobut sára, aththú aththá sára tuáñra solafira goró, tuáñra ekkán huciyar, tuáñra de asé, thaim ibá loiyóre solafira no goijjó, huciyar táikko hoddúr. Kiyólla eçé zettót lungi sói barái dibo, honó ítara cek goríbo, aththú aththá sára no táile dóri félaibo. Tala hoódde eriya. Te ei boithók ibá de asé, Oktoboror 23 tarík óite 28 tarík foijjonto boithók goríbo. Ibá ASEAN committee-r de asé 40 somottor boithók en hoódde eriya. Te ei boithók ibár maze Min Aung Hlaing ó uçíbo hoór. Min Aung Hlaing ó boithók ibár maze uçíbo bóli zana giyé, en hoilé ki buijjó né? Toi Min Aung Hlaing olla edda hoto power indok goijjé. Malaysiar maze aiyér, motto yar age Thailandor maze berai giyói. Power indok goijjé de, power indok gorí ókkol hoçé giyói. Ítara dóijje de hoó. Te ehón to Malaysia zaiyér. Ehón to Malaysiar maze aibó hoór, ASEAN or boithókor maze, buijjó né? Yar age tará ASEAN or boithókor maze no mata. Ya ASEAN or boithókor maze matar. Hotá buzón né? Zaró. Ó power in tok gorí ókkol hoçé giyé goi. Yián ekkán báfibar hotá ya. E Rohingya koum fusár goró. Onorar murubbi ókkolottu. Yólla, yólla power in tok gorí hoddúr né? Yar age Thailand ottu berai giyé, ya ehón Malaysia ottu berai zaiboi. ASEAN committee r boithók ottu, buijjó né? Te power in tok gorí ókkol hoçé giyé, ítara dóribar mutallek, ítarar program hoddúr. Ekkán fusár loiso, onorar murubbi ókkolottu. Ei, cúkran, assalamu alaikum.